Buset, berisik lagi nih kodok, mau banting lagi nih. Ah, sewot banget. Kita lagi kesel sama si Nasir, bunyi lagi. Hah, ini mah dia datang kagak, kita nungguin kodok, udah pada kering ini. Ampun, ampun. Bang, mau gue balik lo? Mamang kesel kali ya? Lu mah enak dah. Enak ngapa? Lu mah di sana di rumah juragan kali udah makan lo. Lah makan apa, Mang? Wah, gue udah gak sanggup membawain kentut kodok. Ini saya juga lari sampai setengah mati setengah hidup. Nih, pakaiannya nih. Ini ada apa itu? Dah, saya masalah. Saya taruh saya kerja belum pernah salah sama dia. Juragan apa itu dunungan lo? Juragan Asim, aneh merbangunan. Set. Lah cakep-cakep amat. Lah ini dia pakaiannya ini belum tentu dipakai nih. Buset, itu sepatu apaan apa begitu sekali, Sir? Ini sepatu model sekarang nih. Waduh. Yang haknya tinggi. Ini nyemake siapa itu? Lah ini juragan Asim pakaiannya. Nanti nyemake kan? Mamang. Bujuk gua bisa kejong kali itu. Ya pelan-pelan. Waduh, ada sarung kakinya? Ada nih. Itu ke meja lagi. Ke meja. Buset, komplit banget ini di sini gua. Baru keren nih. Ini dasinya juga ada. Waduh, dasinya belang lagi nih. Iya dong. Kayak kulit kodok. Kena, Wang. Mari gua pakai sih mejanya sih. Aneh tuh. Waduh. Waduh, pas banget lagi sih. Licin ya? Iya, ini di apa di lindes? Lah, dia mah emang biasanya pakaiannya. Waduh, celananya pas banget lagi. Iya. Kodok jangan kasih bunyi itu gue lagi berpakaian. Ya, biar pakaian ini. Kodok beli ketawain Mamang. Gue ngenyananya jadi ini ya ampun dah. Sir, pakein gue dasi, Sir. Dasi? Iya. Ini saya pakai nih. Ya. Duduk, aduh, mati gue nih. Kekencengan kali, Wang. Lu sentimen kali ah. Bukan sentimen, ini bungselannya nih, wangsulannya. Lah jangan ditarik aja, udah nyampe di tenggorokan gue pisan. Rapi, Bang, Bang, Bang. Buset, pokoknya nggak disangka tukang kodok ya. Agak ini, hebat nih. Lah, jas gue kasih. Nah, ini dah. Ilah, ini jas merilik gue gini nih. Sekarang ke sono, Bang. Lu, romannya potongannya kayak apa sih gue nih? Hah? Potongannya kayak apa? Juragan nih, Bang. Waduh. Nah, Sir. Hah? Sekarang gini, Sir. Hah? Udah ini berpakaiannya juragan Asim. Ya. Ini supaya gue diterima ngelamar nih, Sir. Jadi? Sekarang gue mengaku aneh mergedong. Aneh mergedong? Iya. Aneh merbangunan? Iya. Apaan bangunan masih Asim? Hah? Si Asim. Saya makan aneh jadi batuk mulu nih, Mas. Juragan Asim kan dia nggak tahu. Jadi, mama mau aku dia? Maksud gue supaya ini pengelamaran diterima, ya. Iya. Ini gue mengaku juragan Asim aneh mergedong. Ya, itu mah gimana akal mamang dah. Ya. Saya mengikutin aja dah. Tapi lu jangan boceng nih. Kagak. Lu kudu hati-hati, jangan sekali-kali lu sama gue songong. Lah kagak. Gua udah keren nih gue sekarang. Udah keren? Iya. Saya nggak ngikut ke sana, Mang. Lah ngikut. Lah ngapain saya? Ngikut juga lu nanti di sono nggak masuk. Kagak masuk. Nungguin di luar, nungguin kodok. Nih, juragan Asim mah kalau kemana-mana berdua jongosnya dia. Lah, emang pakai jongos? Lah, ada jongosnya dia. Nah, kena dah. Dia jongosnya. Namanya siapa? Si Anem. Nah, lu sekarang... Iya. Jadi jongos si Anen lu. Saya jadi si Anen? Nasirnya buang, ganti nama Anen. Dia lah belum bikin nasi kuning, masih ganti nama. Ya kalau tunggulan bikin nasi kuning mah kita kesorean. Oh, jadinya? Nah, sekarang lu jadi jongos. Saya jongosnya? Iya. Jadi dah. Tahu caranya lu kalau dipanggil sama juragan? Lah tahu. Ah, lu nggak ngerti. Lokan. Gue juragan nih. Ya, saya jongos. Gue anemer. Jadi. Jongos. Saya, Mang. Ya. Lah. Saya, Mang. Tuh gue gampar gue nih. Emang juragan kali yang dipanggil Mamang? Lah kagak. Kapan saya Mamang di situ? Ya, ini mah kapan gue udah jadi juragan Asim. Oh iya dah. Jangan manggil Mamang saya juragan. Iya. Biar nggak ulak namanya. Ah. Jongos. Saya juragan. Mampus yang gue hasil lu dah. Tadi katanya biar lemes. Kebangetan. Kebangetan. Iya. Jongos. Saya juragan. Mobil sudah dilap. Mobil siapa kan? Mobil siapa bae? Ya ilaha illallah. Nah, kita mobil dari mana emangnya? Makanya dari itu saya bingung. Saya gue jadi batuk mulu nih. Juragan punya mobil nggak? Lah punya. Nah iya. Jadi dah. Saya mau berangkat, Jomot. Boleh saja, Juragan. Mobil saya lap. Mobil dilap? Iya. Biar nggak ada mobilnya, gue lap aja nih ya. Lap aja, apa kalau lap? Iya, jadi dah. Sudah bersih? Sudah aja, Tuan. Dia punya anu udah diisi? Dia punya apa, Tuan? Au. Ya. Ada apanya sih emang kalau mobil? Lah mobil dipunyaan, bensinnya udah disilon. Bensinnya udah diisi, Jongos. Oh, sudah kelar, Tuan. Kalau nggak ada bensinnya, isian. Isian naonana? Bensina. Ya. Bensin. Oh, bensin. Iya. Ya, jadi deh kan. Nah, kalau gitu, wucup ini sepatu begini sih gue pakainya. Aduh, gue nggak bisa makainya nih. Nggak bisa makainya? Iya. Coba. Kepaduk lo awak tuh. Serimpet dah tuh. Ayo jalan lah. On? Saya, Bang. Lu udah ada apa nih? Gue mau ke sawah nih. Mau ke sawah? Lah itu bibit udah tua begitu. Kapan habis kita nandur? Udah sore, Bang. Nggak usah ke sawah. Besok aja pagi ada waktu. Bukan begitu, soalnya mumpung masih banyak air. Kemarin lu tahu sendiri sekarang air lagi cukup. Ya iya dah kalau begitu mah ya lihat-lihat dah rapi. Ah, Wijah? Saya, Bang. Besok lu nyambat teman-teman ya, minta dibantu nyabut. Nyabut, Bang. Sebab ini tanggal ini juga kalau kita nggak nandur nih, bibit kita udah ketuaan. Iya, Bang, orang sih udah pada nandur, Bang. Nah itu makanya. Tuh, tamu. Pon. Hah? Tuh tamu tuh lihat. Sir. Ya. Lu di luar aja ya. Siapa? Lu. Emang apa sih masih nggak boleh masuk, Bang? Jangan masuk. Ya iya, repot amat ya. Lu malah kodok kapan? Iya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pon. Pon. Ya. Gue lagi mikir pacul nih tamu, lu lihat tuh tamu. Ya iya pakai nggak juga dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, juragan. Iya. Aduh. Mari jalan depan aja. Dulu Bu, saya numpang nanya Bu. Boleh. Kalau rumahnya Neng Sawijah di mana tuh? Neng Sawijah? Iya. Ada di sini anak saya si Sawijah. Oh, ini ibunya? Ini ibunya. Belajar kenal Bu kepada saya. Saya adalah Anemer Hasim yang terkenal. Oh, Anemer. Jadi saya ada maksud mau bertemu kepada bapaknya Sawijah dan kepada si Wijahnya. Oh, pengen ketemu sama Sawijah, lagi juga sama bapaknya. Bisa kiranya saya bertemu, Bu? Ah, boleh aja, Juragan. Coba tolong kasih tahu ya. Tunggu dulu, Juragan ya, saya bilangin bapaknya Sawijah. Iya. Bang? Ada apa? Ada tamu, Bang, di depan. Oh, yang tadi gue bilang? Hah? Bener, Bang. Juragan Asim apa? Juragan Asim? Iya. Oh, mau belajar kenal katanya sama abang. Ada kalau gitu yang urusan gua kalau laki-laki mah. Oh. Mari masuk. Iya. Ayo Pak, silakan duduk. Terima kasih. Ya, buset kepaduk lagi. Maklum dah, tempatnya begini bener nih, musim hujan. Iya, ini sepatunya ketinggian. Sepatunya tinggi bener, Bang. Sampai gelolong-gelolong aja jalannya nggak bisa kali. Kayak sepatu anak muda itu dipakai. Iya, tinggi bener. Sekira nggak di rumah. Oh, ada. Memang sedikit lagi saya mau ke sawah. Ya, kebetulan dah saya masih ada di rumah kali gitu, ada keperluan apa yang artinya kewajiban saya menanya tetamu gitu. Ini saya mau belajar kenal, apakah ini yang dipanggil Pak Dasuki? Kalau nggak salah? Belajar kenal sama saya Anemer Hasim. Oh, Anemer Hasim? Anemer Gedong. Saya Dasuki. Ya, waduh ini tempatnya ya. Ya maklum dah, di kampungan masa musim hujan juga repot. Kotor bener dah segala-galanya juga. Kalau Sawijah tuh anak betul ya Pak? Oh, kalau Sawijah memang anak saya. Iya. Dia juga ada di belakang lagi bantu ibunya di dapur. Karena saya sudah pernah 2 kali ketemu waktu saya bawa Karoles. Iya. Sawijah habis pulang belanja. Mang, di pasar? Apa? Belum, Mang. Apa? Kodok ada yang nawar, Mang. Aneh, Mas, Pon. Apa? Kodok ada yang nawar nih. Buseng dia. Tawar 30 di kodok. Tunggu. Dan. Permisi dulu ya. Mau kemana? Ada urusan ini jongo saya. Oh ya, kalau bisa bawa sini aja, kita ngobrol sini sama-sama. Sir, buset, ada yang beli kayak ada yang nawar, jangan dijual. 30 ditawar kodok. 1000 lagi jangan dijual. Emang ini Pak gimana sih? Bentar tungguin gue ini dulu. Apa yang kita dagang kodok? Masuk manggilnya mamang lagi, gue jedotin lu. Oh iya. Baiknya juragan gak denger. Permisi juragan. Jongos. Ya juragan. Jagain mobil ya. Saya juragan. Permisi kan. Ya. Mana jongosnya? Kok nggak diajak? Dia di luar jaga mobil. Oh, bawa kendaraan ya? Iya. Bawa di sini aja. Saya nggak terlepas dari kendaraan. Bawa masuk aja mobilnya. Nggak muat, Bu. Kalau kejauhan naronya. Pon. Hah? Si Wija suruh bawa air tuh. Wija? Saya, Bu. Bawa air nih kemana ya? Iya, Bu, tuh udah dibawa, Bu. Waduh, ini jadi ngerepotin. Ah, nggak apa-apa. Ini kan sekali-sekali. Ada minum. Minum airnya, deh. Ya, terima kasih. Waduh, bukan main ini. Ya begitulah. Memang sayangnya ini belum ada buah-buahan yang mateng sih. Oh. Ya kalau durian udah mateng sih ya ada. Saya begini kan. Saya datang kemari ada maksud. Iya ya. Saya menanyakan Sawijah tuh udah ada punya laki apa belum? Oh, anak saya masih gadis. Oh, gadis. Dia belum ada, ya pokoknya hubungan ini dah. Masih sekolah sih soalnya. Bukan. Saya ada maksud kalau Sawijah nggak ada halangannya, saya mau buat istri, Pak. Oh, iya. Pon? Hah? Kalau gitu dia ini mungkin mau ngelamar maksudnya mah. Oh, pantas aksi itu kalau dia mau ngelamar. Kali dia mau udah sering lihat kali sama si Wija kali. Kali cuma anak kita aja nggak tahu mana kalau dia sekolah, pulang, barangkali dia mah tahu. Ya ini begini dah. Ini memang ada rencana sudah lama. Jadi bapak ini merasa kaget kedatangannya secara serentak atau mendadak begini. Saya kalau mau sama orang nggak pakai lama-lama, lihat sekali cap jadi aja. Iya. Karena uang banyak. Saya sih begini, ya betul saya orang tuanya, tapi saya juga belum tahu ini anak sudah ada hubungannya atau belum, makanya saya tanya dulu. Iya. Syukur sih dia masih bebas. Iya. Permisi ya. Iya. Pon. Ya. Lu tanya tuh si Wija. Asal kira-kira nggak maluin aja, ya? Iya. Sawija? Saya, Bu. Ibu mau tanya, ini sebabnya ada tetamu di luar, katanya mau negas-negasin Sawija. Sawija udah menerima tetamu, lancongan laki-laki gitu. Ah, enggak, Bu. Kali nanti siangnya, malamnya, udah ada kenalannya belum Sawija? Enggak, kan Wija masih sekolah, Bu. Belum ada? Belum. Ini Neng, kali ada janji-janjian itu sama pemuda-pemuda sini yang berketan, nggak ada? Ah, enggak, Bah. Syukur. Emang kenapa sih, Bah? Ini begini, Neng, itu Anemer yang tadi baru sampai, dia tuh ada maksud mau berumah tangga sama Sawijah. Bapak mah takut nanti Wijah atau nggak mau atau bagaimana yang akhirnya memalukan orang tua, makanya bapak tanya. Nggak ada, Neng? Enggak udah sih, Bah, terserah Abah. Nah, sekarang begini dah. Lah, sini, bapak ajak ngomong supaya dia dengar. Ah, supaya dia tahu nyaksiin, Neng. Iya, Bu. Sampai kodok lepas nih. Kodok ini, lihat deh. Aduh. Ini kodok. Sir. Kemarin nih. La ilaha illallah. Ini apaan ini? Wah, ini rupanya kodok. Kodok lagi di ubur-ubur ular, biasanya begitu. Kodok apa sih itu? Saya nggak kenal kodok. Kodok yang biasa ada di sawah-sawah. Oh, kok dia bisa naik kemari? Rupanya dia dikejar sama ular. Oh iya. Memang biasanya begitu, karena kan ular tuh makanannya kodok. Iya. Itu apa ada mesin-mesin naik, noh? Jangan ini malu. Aduh. Anen. Saya juragan. Jangan nakal di luar ya. Saya nggak nakal juragan. Nanti kalau nakal diganggu anak-anak nanti yang susah saya juga. Enggak juragan. Jagain mobil dong. Iya juragan. Tekop depannya. Kepis kan? Mobil juragan. Iya. Iya, terima kasih juragan. Apa kepis itu? Kok repot bener dia? Jadi begini kan? Ya saya sudah tanya langsung, dia tuh belum ada hubungan apa-apa. Ya artinya kebetulan kalau ada maksud mah, ya boleh tanya sendiri dah. Kali kalau saya nanti karena kegirangan atau bagaimana dianggapnya nanti saya menghibur. Orangnya juga, ya tanya sendiri dah. Wija? Saya juragan. Ini bapak ya nggak jadi keberatan kalau Wija itu ada bila bisa gitu ya. Saya mau buat istri bagaimana? Saya sih Pak mau aja orang perempuan. Pokoknya beruntung kalau punya laki bapak puas memakai, puas sama emas Ijah. Ya terima kasih, Pak. Tuh, Rumah Pon. tahu ada. Ya. Nggak disangka, Pon, milik anak kita tuh begini jatuhnya manemel. Iya, memang kok anak kita namanya. Ya cuman begini, maklum dah anak masih sekolah, andai kata dia kurang bisa mengurus rumah tangga, maklum aja dah. Bukan Pak ya, karena saya ini ngomong-ngomong juga habis bayar tanah 2 hektar ya. Iya. Habis membangun pabrik 2 tempat. Ya. Jadi ada maksud juga keuangannya ini belum pegang. Oh, iya. Bapak ngerti dah, ngerti. Uang sih bukannya enggak, masih berupa cek. Ya ini mah begini, urusan itu mah bisa besok bisa lusa. Yang penting kan kalau kayak binatang mah iketannya. Kalau udah ada omongan begini kan seolah-olah anak bapak tuh udah diikat atau dicancang. Maksud saya minggu depan saya mau selesaikan soal perkawinan. Ya apalagi. Tapi begini Pak, ngomong-ngomong ya. Bisa nggak kiranya saya pakai uang bangsanya 10.000? 10.000? Iya. Buat apa? Ini ada kepentingan. Iya. Buat bayar Please subscribe ini anak-anak. channel Lawak Indonesia. Bayar kuli. Iya. Oh, bisa. Iya. Nah, Pon, Hah? lu ambil duit yang di lemari. Ini bakal mantu kita, dia mau bakal bayar kuli katanya. Berapa minjemnya? Lu ambil aja 50.000, dia minjemnya 10.000 ya. Masa kita orang minjem 10.000 kita kasih 10.000? Kapan bakal beli mesin, Bang? Lah, itu mah anak bisa kita ada pelajarannya. Itu mau bisa besok bisa nusa kan? Nah iya dah kalau gitu saya ambil. Nah, ini. Jadi malu ini. Ini duit emang 50, maksudnya sih buat beliin mesin si Sawijah. Ya kalau buat mantu mau pakai mah kan sama aja. Ini kok sampai 50? Ya pakai aja deh semua. Kalau pakai 10-20 ya nanti yang ada ini habis lagi. Iya. Nanti temunya ini hari saya balik lagi sekalian nikah dan sekalian serah uang dan mengasihkan uang itu yang saya pakai, Pak. Iya. Iya, Ya, ini. sama itu aja. Saya nggak mau lama, Pak. Nah, nanti dulu aja makan dulu. Oh, permisi. Jonas, Ya. mobil sudah siap. Sudah, Juragan. Awas ya, Nen. Ya. Bujang saya si Anen. Ah, iya. Permisi. Mari, Iya. mari. Mang, Apa sih? udah waktunya nih, Mang. Waktunya gue menonton nih, ah. Mau nonton, ini baju pulangin. Duit gue udah dapat 50.000. Duit saya nggak pikirin, baju pulangin, Mang. Bagi siapa? Baju ini Juragan Asim. Lah, emangnya janji dipulangin? Lah, janji 3 jam saya. Bucuk buseng. Ah, udah buka deh buruan lah. Ya seminggu deh, Sir. Ah, ntar jadi malu saya nih. Lo minjemnya sebentaran doang. Lah, orang dulu mau pergi kondangan doang saya bilang. Mana sedang angetnya ini. Ah, udah buka deh buruan lah. Ah, iya dirampas begini lah. Habis Mamang jadi maluin saya nantinya. Oh, alah, jadi melejit begini gua nih. Ah, ini sepatu lagi ah. Ya ilah, ambil gua kesumpet. Mamang, ini dah saya mau pergi mulangin ini pakaian nih. Ya dah, sekarang gua udah punya duit, nanti pakaian gua beli kan. Beli aja lagi dah. Lu udah makan belum? Hah? Udah makan belum? Belum. Ntar dah, saya udah di sana mengantarin baju ini, nanti makan dah. Makan? Ya. Iya dah. Ya Bang ya? Iya dah. Ayo. Gua tungguin. Waduh, gue jadi malu begini nih. Lah iya abang malu, saya gua berikut malu bang, ini jadi gelisah amat pikiran kita bang. Gue mau pendek kata ini kalau belum dia datang kemari, gue nggak berani keluar nih, gue malu sama tetangga-tetangga nih. Ya lagi abang udah bilang selebar orang, segala RT RW udah bilangin apa gimana? RT kemarin sampai 1 hari mau usaha ke tempat lain gue nggak kasih, akhirnya si mantu datang kagak, waduh. Bukan main ini saudara Hasim ya. Kita udah mantu akhirnya begini sangka urusannya. Coba lu panggil si Wija kemarin nih, gue mungkin mau pet aja nih. Wija? Saya, Bu. Bapak lu panggil tuh. Kenapa, Bah? Sini, Neng. Ini maksud Bapak, Bapak nih sudah rasanya nggak sabar lagi dah nungguin buat laki lo. Sebab janjinya kemarin, apa ini hari juga belum juga datang. Iya, kok belum juga datang, oh, Wija juga malu, Bah. Lalu pikirin aja. Makanya sekarang begini dah. Lu mesti kesian sama Bapak. Kalau sampai Bapak yang nyari-nyari orang itu, ya emang bisa sih ketemu aneh merasim. Tapi kalau Bapak nggak bisa nahan emosi, akhirnya Bapak bisa ribut di mana-mana. Iya. Karena iya, dia sudah memalukan Bapak. Iya. Apalagi ibu lu mah, dia nggak pantas dah kelihatannya kalau sampai dia nanya-nanya di mana rumah Saudagar Hasim, di mana bangunan Saudagar Hasim. Makanya kalau lu mah, Neng, masih anak-anak, masih pantas, biarpun umpamanya lu ngajak temen 2-3 orang nyari-nyari Saudagar Hasim di mana bangunannya atau borongannya. Andai kata lu ketemu sama Saudagar Hasim atau Aneh Merasim, kawin mau bilang mau jadi mau kagak, jangan bikin malu bapak saya. Yang penting duit bapak saya pulangin atau ganti gitu ya. Iya, Bah, Wija pergi ya, Bah. Ah, Olah, udah banyak. orang apaan? Kita cukup sabar dari kemarin. Iya, anak kita mau lagi, Bang, si Sawija. Ya dia sih memang didikan gua. Coba kalau didikan lu masa dia bisa begitu. Iya. Assalamualaikum. Salam. Ya, Pak. Saya. Ya, cewek nih ya. Ya menumpang nanya saya, Pak. Nah, boleh. Perlu apa nih? Nggak ada perlu sedikit. Ya, kalau ngomong-ngomong perempuan rasanya rasa kagum. Nih baru kali ini kelihatan. Mau kemana? Dari mana? Siapa namanya? Saya Wija. Oh, Wija. Iya. Mungkin toh ada perlu. Ada perlu sedikit sih. Perlu apa ya? Mau rumah Juragan Hasim di sini ya. Oh, menanyakan rumah Anemer Hasim? Iya. Nggak salah. Ada kepentingan apa? Mau cari kerjaan kali? Bukan, saya ada perlu sedikit. Ah, tunggu dia, nanti saya kasih tahu sama ibunya ya. Saya buat bininya Juragan Hasim. Alasan? Iya. Anyong betul. Ya jangan suka bohong dong, katanya besok mau nikah kok akhirnya nggak datang, malu-maluin orang tua saya. Wah, pendek tunggu. Itu jangan kuat-kuat deh. Soalnya dia punya istri, nanti istrinya denger, belum sampai ngobrol udah kuatang. Tunggu ya. Bu. Ya. Bu. Lu ngobrol sama siapa suaranya berisik bener ini, Nen? Ini ada tamu, Bu. Ada tetamu? Iya. Oh, barangkali anak kulinya Bang Hasim ya? Bukan, tamunya perempuan. Lah, perempuan? Iya. Katanya itu perempuan apa satu kerjaan sama Bang Hasim juga? Yang dia cerita sih katanya calon istrinya. Hah? Calon istrinya. Oh, buat bininya? Oh, pantes ya kalau begitu. Pantes kalau pulang kerja, pulangnya telat. Lu juga suka ngikut dibawa. Oh, kalau begitu udah kebiasaan ya, lelaki begitu, sampai sehingga perempuannya nyusul kemari. Lah, jangan diomelin jangan saya ngikut diomelin nih, Bu. Mana dia orangnya? Ada di depan. Sok mari. Masuk deh, nih. Iya, saya, Bu. Oh, ini yang menyusulin Juragan Hasim? Iya, baik. Ini, Bu, rumahnya. Oh iya, nggak salah. Ada apa kali? Nggak usah, ada perlu, Bu, dengan Juragan Hasim. Oh, ada perlu? Iya. Oh, ini buat bininya ya? Nggak salah, Bu. Nggak tahu malu perawan-perawan ya nyusul-nyusul laki orang. Oh. Ya, Bu, kawin nggak jadi nggak apa-apa, Bu. Asal duit orang tua saya pulangin, Bu. Hah? Duit orang tua saya 50.000, Bu. Nginjem duit orang tuanya? Iya. Dasar laki nggak tahu malu. Laki saya kalau saya nginget nggak pernah meminjam-minjem duit orang. Soalnya Bang Hasim tuh duitnya juga banyak. Emang dasar lu yang sialan, Nen, lu. Kenapa? Saya... Lu kenapa nggak ngomong-ngomong? Bu, ajar bener lu ya. Mampus gua ajar. Sabar dong. Begini, Bu. Tapi juragan tuh bila keluar sama saya sih nggak pernah nyeleweng. Udah, aduh, emangnya engkuannya lu. Udah setelannya lu, kurang ajar lu. Aduh. Pantes kalau diajakin kemana-mana girang. Bener, Bu, dia belum pernah nyeleweng. Mendingan tanya aja deh, Bu. Udah ngomong lu. Aduh. Bang? Ada apa sih ini ribut-ribut? Ada apa laki-laki pura-pura kayak ulat dudak? Lah, ini urusan apa sih, Nen? Juragan, saya dipukulin sama ibu, dianggap saya sekongkol sama juragan, katanya juragan suka main perempuan di luar. Naci. Kenapa? Itu omongan si Anen itu memang keluarnya dari mulut Naci itu begitu? Bukannya begitu, kebuktiannya nih perempuannya datang kemari, katanya itu buat istrinya Bang Hasim. Perempuan itu ada di mana sekarang? Ya itu. Mungkin dia salah mata itu. Salah mata nggak mungkin kalau nggak benar. Tunggu nanti. Bajunya juga itu nggak salah. Dek. Kenapa, Pak? Ini saya tanya sama Ade. Ade ini datang kemari ada maksud apa? Ada maksud dengan Juragan Hasim? Iya, saya Juragan Hasim. Ada apa? Ya, saya kawin nggak jadi, nggak soal apa-apa, Pak. Asal duit orang tua saya pulangin, Pak, 50.000. Di mana saya pernah pinjam duit uang orang tuanya Ade? Ngakunya Juragan Hasim, kok suka bohong begitu? Jangan bohong mulu dong, Kak. Pokoknya di daerah sini Juragan Hasim tuh hanya saya sendiri. Tapi kalau pinjam duit saya belum pernah. Ini ada jangan seenak-enaknya aja bicara dong. Oh, pora-pora ya. Pora-pora nggak kenal. Sumpah. Sumpah. Orangnya bagaimana memang kelihatannya? Oh, kalau begitu saya salah, Bu. Maafin saya, Bu. Salah? Iya. Salah bagaimana? Makanya. Bukannya ini, Bu. Juragan Asim yang satu lagi, Bu. Orangnya tinggi, matanya belok, Bu. Lah. Oh, nama Juragan Hasim itu orangnya tinggi, matanya belok. Iya, Pak. Pakai bajunya sama begini. Persis, Pak, begini. Dia punya bujang atau enggak? Punya, Pak. Punya. Iya. Bujangnya ada namanya? Namanya Anen. Jangan salah lihat dong. Yoi, lapor-laporan lagi Nen lu. Anen ini. Kenal nggak? Oh, salah. Maafin saya, Pak. Waduh, namaku terbunuh orang. Waduh, Bukannya ini ini, kali. Emang setan aku nih. Yang mana aja ditunjuk ini namanya Anen. Ini laki saya. Habis ngakunya Juragan Hasim, Bu. Nama jongosnya Anen bilangnya. Ada ini orang dari mana? Situ, Kak, dekat. Orang tuanya siapa? Pada Suki. Pada Suki. Iya. Jadi pada waktu tadi Juragan Hasim pinjam duit. Iya. Sebanyak 50.000. Nggak Dengan salah, perjanjian akan mengadakan perkawinan. Iya. Baik. Anen? Bukan Juragan. Ibunya? Ya. Kalau begitu ini nggak salah. Mungkin perbuatan si Nasir. Barangkali yang tadi dia pinjam baju kali. Nah, pernah dia pinjam baju ke tempat kita. Iya. Yang maksudnya dia menyamar sebagai atas nama saya. Oh, kalau begitu ketipu dong bang kita. Saya merasa ketipu dan Iya. saya merasa digulingkan di nama saya ini. Kalau begitu, adek bersedia nggak kalau saya mau ajak cari si Nasir? Bisa bersedia, Kak. Bersedia? Ayo Juragan, Ayo. saya menuntut nama saya yang hilang. Iya. Ya, ini mah nyari kodok lagi aja dah. Nggak bisa emang kita asal kodok, kita duit seperak nggak kemakan dah tuh. Nah, di sini deh nih kita cari kodok deh nih. Ini sih, ini air banjir nih. Ya air banjir mah kodok pada kagak ada. Lah, mana Nasir lu? Oh iya tuh. Pak, itu dia orangnya, Pak. Oh, ada kenal itu dia orangnya. Nggak salah, Pak. Banyak orang mah. Sekarang kalau itu dia orangnya, ada temuin. Tanyakan ke sana. Nanti saya lihat dari jauh. Si Wija. Saya nemuin ah. Tuh. Saya nemuin. Iya. Lu mau nemuin duluan? Iya. Ayo coba. Jangan bergerak, angkat kodok. Angkat tangan. Angkat kodok. Ini siapa nih sih? Nah ini bujang Juragan Hasim nih. Ini namanya. Si Anen. Mana si Anen? Ini. Nah. Aduh. Ampun Bang Anen, ampun Bang Anen. Nampar dua kali. Ampun Bang Anen, ampun Bang Anen. Nah ini Juragan Hasim, Juragan saya. Tipu namanya. Iya. Maafin saya Juragan, saya ini nggak merasa ada emang saya perbuatan saya kan. Oh, merasa. Ya Wija, duit nggak keganti Neng. Soal begini. Saya sebenarnya maka saya cari juga nama saudara ini sampai ketemu. Maksud saya akan menuntut karena saudara sudah berani memasuk-masuk atas nama saya. Ya, emang begitu kan yang tadinya saya pinjam duit pinjam pakaian sama Juragan tuh, dibakal ngelamar si Wija sama ini mamang saya. Oh, jadi mengaku-ngaku seorang anemer. Anemer bangunan dipakai nama Juragan. Dia mah bukan anemer bangunan, apaan ini Juragan? Oh, jadi sebenarnya orang ini bukan anemer bangunan. Iya, dia mah supaya ngaku nama Juragan supaya diterima aja maksudnya. Oh, begitu. Iya, jadi yang sebenarnya? Dia mah ini yang sebenarnya bukan anemer bangunan tapi adalah anemer kodok.